Dyma Fflur dwi, a mae'n mis hanes LHDTQ+. Ydych chi'n gwybod am hanes queers Cymru? Na. Dwi'm yn gwybod. Dwi fod i wybod. Peidwch y phoeni, fi ydy'r togaid mwyaf camp yng Nghymru. Da ni'n mynd i fynd ar draws Cymru i siarad efo queers ag allies ni am hanes LHDTQ+. Felly, papur a beiros allan ac awe i ddysgu ni. Helo a chroeso i'r gwers heddiw. Mae yn mis hanes LHDTQ+. Ydy rhywun yn medru deitha fi be mae'r llythrennau yna'n actually feddwl? Yn Gymraeg? Ie. Dim syniad. Lesbian. Hoyw. Na. Deurywiol. Transgender. Queer. Plus, loads o stwff arall. Dach chi'n gwybod be mae sleio yn feddwl? Dwi ddim yn hyd yn oed mentrol. Being awesome. Fire. Sledge yn mynd lawr ar eira. Hwna beth yw sleio? Efe? Na, fi'n sy'n nhw bach yn dwpr yn nawr yn dwi. Na. Sleio. So, os ti yn dawnsio rili da, slay. Os ti fy outfit unreal, slay. Os ti wedi cael as yr enog yn lefel A ffiseg, slay. O, reit. So pwy ydy'r queers ma da ni siarad am? Nawn ni fynd trwy'r llythrennau, ia. L. Lesbians. Merched yn hoffi merched, Sesame Timbers, lip-syncing if you will. Hoyw. Hogi licio hogia, yn lle Adam and Eve meddyliwch Adam and Steve. The Big D. Deirywildeb. Licio hogia a genod. Traws. Basically, pobl sydd wedi cael ei geni yn y corff anghywir. Ond cofiwch, does nam LHDT heb y T. Queer. Mae'n gair o bwer, dim casineb, a erbyn hyn mae o wedi cael ei reclaimio. LHDTQ+. Yr L sy'n dod gyntaf. Ond pam? Pam mae'r L gynta? Dwi ddim yn gwybod. Mae'n debyg bod na feswm hanesyddol falle. Wel, yn ystod yr argyfwng AIDS yn yr 80au a'r 90au, cafodd dynion i effeithio yn ffwcedig o ddrwg, ac o llwyth o sbytai ddim eisiau helpu nhw yn meddwl bod y pobl yn fudur a ballu. Felly, ddaru lesbians stepio fyny a helpu allan y gays trwy wneud pethau fatha donitio gwaed. Felly, dy diolch i'r gymuned am y solidariaeth, ddaru gays roed lesbians cyntaf. Da, ia. Diolch. T'mod, hwnna pam ni'n hoffi y lesbiaid. Wel, tro cynta mae menyw yn dod gyn dyn. Reit, awe ar gwers ac awe a ni, nom o'n amser. Un o cyfeiriadau cyntaf o pobl queer yng Nghymru oedd ages nôl, oedd na boi ma o'r enw Diodorus Siculus, oedd o'n hanesydd o Groeg, a nath o ddeud, and I quote, although Celtic women were beautiful, their men preferred to sleep with each other. Mae'n os yn di o ffwc o ges, ti'n gwybod y fi. Ooh, sounds like a good time yn dyfa. Ydy mae o. Grŵp o, t'mod, dynion gyda'n gilydd yn mynd rownd. Course, they're fucking gay, gyd o'n nhw. Nôl yn y dyddiau na, we're peilo fe mewn mlaen yn beth lle. Mae nhw gyd yn joio bach o up and down a round. Oedd hazard o homophob, also known as herowythfed, nid o yn illegal i fod yn gay efo'r Buggery Act of 1533. Sorry, pan bych chi'n cerio gymaint, 6 graig a chdi dal ddim yn cael dy blesio. In the closet? Wel, dwi'n gwybod oedd Henry VIII definitely ddim yn licio merched, neu at least merched hefo penne. Menwod i gyd ddim yn bleso fe, so falle oedd e want to go down that other road, maybe? Wedd e'n joio bach o goc. Pwy ydy'r divas yma? Oh my god, shows your ankles queens. A wrth gwrs, da ni siarad amdan y babes i hynna'n Merched Beca. Neu fel swn i licio galw nhw, drag queens cyntaf yng Nghymru. So rhwng 1839 ac 1843, oedd tollbyrth ar hyd y ffyrdd wedi codi prisio nhw. Oedd y cymuned yn absolutely fuming iawn. Be nathon nhw? Obviously, llosgi bob dim lawr, wrth gwrs. I osgoi gael ei ddal, basically, nath pob gwisgo fyny fatha merched, achos does na'm byd mwy peryglus na merched efo matches, nag oes? Mae dynion wedi bod yn wisgo lan ers, wel, sa'n gwybod, ond mae hwnna'n big slay. Hell yeah! Diolch, Twm Carnabwth. Fe fydd ysbryd Rebecca yn fyw yn yr efail wen. Fast forward i'r 60au, Summer of Love, baby!
ond dim i'r ges. Oedd y deddf troseddau rhywiol yn 1967 wedi basically deud bod dynion yn gallu cael perthnasoedd efo'i gilydd os bod nhw dros 21. Dim PDA, please a diolch. Oedd y gyfraith di newid, oedd hate crimes dal i ddigwydd. Felly, mae'n obvious bod oedd y swinging 60s ddim yn exactly croesawgar i'r ges nag oedd. Y 70au newid yn yr aer, ac yn 1972, na Llundain gael Pride cynta nhw. Ac yr un pryd, gaf y Cymru gay bar cynta nhw. Oh my god, amazing. Be oedd gay bar cynta chi? O gwmpas Earl's Court es i'r rheini yn y 70au. Pulse yn Caerdydd. Abertawe. Jingles, o'n meddwl, dwi ddim yn cofio enw. Yr 80au, Section 28. Yn 1988, nath y Local Government Act penderfynu bod nhw'n mynd i wneud deddf. Yn basically deud bod nhw ddim yn cael hyrwyddo rhywbeth i wneud efo'r ges. Oedd na sensori mewn ysgolion a llyfrgelloedd o rhywbeth i wneud efo'r ges i stopio nhw troi plant yn ge. Ella o Thatcher yn meddwl bod y plant yn gallu cael ei troi, ond cofio, she wasn't for turning, was she? 1999, oedd y Pride cyntaf yng Nghymru. Ac erbyn heddiw, yn 2025, mae Pride ar draws y gwlad i gyd. Amazing. Ydych chi wedi bod i Pride o gwbl? Yn Pride Caerdydd buon ni sawl gwaith. O fuon ni'n Llundain hefyd, dwi'n credu. Na, sa i wedi bod i'n Pride. Na, ydy gwneud Pride efo gytre. Mae fe siwt cymaint o hwyl, mae'r vibes na. Anghardydd. Mae'n gymaint os fi gweld pobl wedi gwisgo lan mor arbennig. Actually, yn really jealous ac yn annoyed bod neb di gofyn i Eden perfformio yna. So... Millennium newydd. Yn 2005, gafodd y gyfraith i newid i galluogi pobl i newid i gender nhw yn gyfreithlon. A da ni dal i brwydro dros hawliau pobl traws ac yn sefyll ffymil ein brodyr a'n chwiorydd. A dyma ni ar fi'n gorffen y gwers, a dwi wedi siarad digon fel mai. So'n hyfryd clywed eich stori chi. Oedd nhw jyst yn mor neis, a fi'n really lwcus am hwnna. Mae dim pob un yn cael teulu fel hwnna. So, o'n i'n really lwcus oedd nhw gyd fel wedi accepto fi. Yn ofnadw a dweud y gwir, and do'n nhw ddim yn deall, yn gallu deall fi. Fel rhieni'n eitha da. Falle bod rhai o eraill o teulu fel chwiorydd ddim yn gallu gofal y peth cystal. Wel, teulu'n iawn. When i'n dechrau becso, siwt bydden nhw'n cymeryd y ffaith bod fi'n hapus. Sa'n defnyddio'r gair lesbian. Na gyd dwi'n galw y ddwy o ni yw mae bywyd hapus ni. Soulmates. A mae'r teulu'n meddwl y byd o Julie. A maen nhw'n hapus bod fi'n hapus. A gyd mae empty. Ond mae wedi gwella llawer iawn. Mae gymaint o gefnogaeth a cyfle i bobl a rhyngweithio. Mae'n newid yn hollol y dweud y gwir. Wy'n meddwl mae pobl ifanc a nawr yn lwcus dros ben. We're getting it, ond mae bach mwy gwaith i wneud. Dwi'n meddwl bod pethau'n gwella. Mae still pobl mas na sydd ddim yn cymeryd gays a lesbians. Ond eu problem nhw yw ni. Ar diwedd y dydd, dyle pob un parchu beth yw pob unigolyn. A bydd y byd yn lot o busach. A dyma ni yn diwedd y gwers. Y summary ydy, erbyn heddiw yn 2025, da ni'n medru prodi ac adoptio. Mae gennym ni 3 aelod seneddol LHDTC+. Mae gennym ni RuPaul, Brad Summer, Reunion Eden a llwyth o gay blessings eraill. Namaste. Ond cofiwch, mae yna lot i wneud. Da ni dal efo brwydr ar ein blaen. A mi nawn ni ymladd law yn llaw, dys da ni yma o hyd. I'r gad!